bo ta deseá pa manda un transferensia lokal pa un banko na Aruba, bo por sea habri e menu di transferensia i kis e opshon pa manda un external transfer. Òf bo por skohe e opshon di external transfer ku ta banda di e kuenta direktamente for di bo página prinsipal. Riba e página di transferensia eksterno, skohe pa e opshon lokal. Skohe e denominashon i montante ku bo ta deseá di transferí. Skohe e kuenta di kual bo ta deseá pa e transferensia sali i pa kua kuenta bo kier pa e transferensia wòrdu hasí. Yena un deskripshon breve di e transferensia. Skohe e fecha riba kual bo kier e transferensia wòrdu ehekutá. Si bo kier programá un transferensia pa pasa periódikamente, skohe opshon pa transferensia periódiko i e kondishonnan pa bo transferensia periódiko. Unabes bo a manda bo petishon pa un transferensia, bo lo wòrdu outomátikamente dirigí na e página di aprobashon di transferensia. Pa mas informashon pa aprobá un òf mas transferensia konfirmá, wak nos video Aprobá petishon di transferensia ku app òf Aprobá petishon di transferensia ku token.